Ми зэв ёна виччысям землякъяссянь письмӧяс. Тадзи висьталӧны Комиысь боечьяс. Став та шоныд гижӧдъяссӧ найӧ видзӧны сьӧлӧм бердас. Найӧс ыстӧны рӧдвуж, матыссаяс, челядь да бур сьӧлӧма войтыр. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Дорогой солдат, поздравляю с Новым годом! Желаю скорее вернуться домой с победой! Желаю много счастья, здоровья, удачи и отличного настроения! Сэтшӧм бур да шоныд кывъяс челядь сиӧны дзоньвидзалун да бергӧдчӧны гортӧ вермӧмӧн. Коми ыстӧ фронтлы оз сӧмын гуманитарнӧй отсӧг, но и ныв-зонсянь письмӧяс. От Алины. Спасибо тебе, Алина. Такие вот открытки. Вот «Вечный огонь» с голубем мира. Ну, очень много, прям очень много. Парни вчера читали, прям радовались. Передӧвӧйын абу шойччан луныс да гажыс. Та вӧсна татшӧм письмӧяс зэв тӧдчанаӧсь гырысь праздникъяс водзын. Айму дорйысьлӧн да май 9-ӧд лун, Выль во. Та бур уджас босьтчӧны детсад, школа, общественнӧй котыръяс. Письмӧяс гижӧны дзик ставныс, медым фронтын тӧдісны: республика накӧд. Здравствуй, дорогой, уважаемый солдат. Я обычная девочка, учусь в гимназии номер 3 в четвёртом классе в городе Инте. Я хочу сказать тебе спасибо за твою смелость, за то, что ты нашёл в себе мужество пойти нас защищать. Татшӧм письмӧяс найӧ ёна виччысьӧны, висьталӧны боечьяс. Та дырйи налӧн эм позянлун быттьӧ бергӧдчывны гортас. Серпас, снимок, вежа ӧбразъяс. А нӧшта шоныд кывъясӧн дженьыдик гижӧдъяс, мый сюйӧны ас киӧн кыӧм носки либӧ кепысьӧм. Чужая, но бабуля, 81 год, посёлок Краснозатонский, город Сыктывкар, с важными словами. Сынок или внучек, помогай тебе, Господи, во всех твоих делах, храни тебя Бог. Став та гижӧд да серпассӧ салдатъяс видзӧны сьӧлӧм бердас. Очень много поддержки оказывают школы, дети, присылая письма нам. И даже говорить, если о письмах, я вот до сих пор храню с собой письмо, как бы от людей, вот, обратите внимание, чистенькое, всегда со мной в документах здесь находится, у сердца. Дорогой защитник, носи с собой и читай перед боем эту молитву, и она тебе непременно поможет. Возвращайся домой живым и невредимым. Пусть и тебе поможет эта молитва и любовь тех, кто любит и ждёт тебя. Республика Коми, Валентина, село Зимнец. Айму вӧсна Ыджыд тыш дырйи треугольникӧ кусньӧдлӧм письмӧяс тадзи жӧ кыпӧдісны миян салдатъяслысь ловрусӧ, ышӧдісны тышкасьны вӧрӧгкӧд. Война дырйи ыстісны матӧ 6 миллиард татшӧм письмӧ. Буретш найӧ кутісны фронт да тыл костын зумыд йитӧд. Кадысь вижӧдӧм бумаг, вушйӧм шыпасъяс. Тайӧ письмӧяссӧ видзӧны семья, музей, архивъясын. Ӧні салдатъяс тшӧтш корӧны тшӧкыдджыка налы гижны. Эти письма очень сильно помогают, когда ты лежишь в окопе. Ты читаешь эти письма, и ты понимаешь, что тебя дома ждут, и у тебя на душе, ну, радость. Это такая же армия в тылу, которая действительно делает своё дело. Приношу свою благодарность от руководства 9-го отряда «Барс» за вашу помощь бойцам, которые находятся на передовой непосредственно, за ваши подарки, за ваши письма, за вашу благодарность, за вашу доброту и тепло. Гуманитарнӧй отсӧг воӧ республикаса сикт-грезд да каръяссянь. Сёян-юан, кӧлуй, стрӧитчан материалъяс, техника да письмӧяс. Когда я делал эти открытки, я представлял себя на месте солдата и думал, как бы мне было бы приятно получить вот такую открытку. Но я думаю, у них будет радостная эмоция, у них будет вера в себя. Желал, чтобы они вернулись живыми сюда. Спрашивал, как у них дела. Там, желал здоровья. Я пожелала, конечно, много здоровья, успехов, чтобы всё было хорошо. Дорогие наши солдаты, желаем вам крепкого здоровья. Пусть мужество и отвага не покидают вас даже в самые трудные моменты. Возвращайтесь живыми. Помните, что вас ждут, любят и очень скучают. Лёгкой тебе службы, верных соратников и мудрых командиров.